Apa perbedaan mechanical dan membran keyboard? Untuk mechanical, udah pastinya dia punya sound typing yang beragam dan bisa disesuaikan karena dia itu pakai switch yang bisa dicabut per keys. Sedangkan membran keyboard, dia pakai silikon dengan sirkuit yang langsung nancep ke PCB-nya cuy. Dan pastinya banyak lagi perbedaannya kayak durabilitas, kenyamanan, responsif, anti ghosting, dan pastinya harganya beda. Pertimbangkan juga faktor ergonomis dan kebutuhan spesifik lo cuy. Pakai keyboard itu buat apa? Intinya sesuaiin aja dengan kebutuhan lo. Jangan sampai lo pakai mechanical keyboard di kantor cuy, auto digeplak ntar. Lombok lah dapat duit